E ta pasa tur aña rònt di fin di aña. Saka kaha, papel, tinsel, dekorashon, preparashon pa dekorá kas, tienda òf pais, pa asina drenta ku un mente positivo e ambiente di fin di aña. Gruponan ta uni pa hasi dekorashon. Ántes tabata usa paña, tela di kolor i piedra pa hasi dekorashon mas atraktivo posibel. E tradishon aki mundialmente ta datá di masha hopi aña atras. Religiosonan ta mira dekorashon un muestra di fiesta komo símbolo pa rekordá e nasementu di Kristu. Nan hopi biaha ta dekorá sin pesebre òf ta tapa e pesebre i ora desèmber drenta, ta pone e pesebre pa prepará spiritualmente pa nasementu di Niño Hesus. Na Aruba esaki no ta un eksepshon i boluntarionan ta uni i dekorá huntu ku un spònser kada rotònde riba nos isla i pa ademas di embeyesé nos isla ta pone un atmósfera di fin di aña agradabel di pas i union den un solo selebrashon di bida, mas bien na e honor di e fecha di nasementu di Hesus. Kada bes ta mira mas kasa dekorá ku sea lus òf dekorashon nobo òf resiklá. Tur ta duna e toke spesial di e temporada di fin di aña. E temporada ku kada persona ta reflehá i dediká na pas i union di nan famia, amigonan i henter un komunidat pa kompartí i animá e sentimiento di esnan den dolor, tristesa òf den mas nesesidat. Di un òf otro forma e dekorashon ta trese alegria. No ta importá e material ni e lus ta loke e ta presentá, su bunitesa. Bo ta kla pa dekorá pa Pasko i ful e temporada di fin di aña?